montri Biswaketu, Sir Rabindra, borok chini oroni bank no kaham khe oro chalok wngna khlai ritho, borok bong kok kisa chini onurodh khaio bongno, kisa orono bank wng sito. Borok officer se kwnwi rohorna nang. Chwng next khe chwng bangla kle, a next din khe chini dorkar. Tini khai kaisa officer chwng salai ma. Tamni bagwi no tini oro tala rwlaikha? Chwngno bank uthok dalang thangnani hinwi chwng bwrwi chwng bura bo tongo, himaya bo tongo. Hwnkhe uthok di dalang thangnai hwnkhe chwng oro subida bisi kwrwi kha, hwnkhe chwng aboni bagwi tala rimo. Buphuru simi wngmani abo? Abo ang khe khwnamani tini simi no. Ang kaisa hwnkhe ang tang joma ri phaina phaimani. Hwnkhe uthok si twlangna bo hwnkhe chwng bank o tala rikha. Abo wng manglak je phano. Rang rok rijak ya tong tini rok kono payment rok khaijak tong? Tini kono payment riya. Kagoj no joma narwkya. Hwnkhe o bwrwi chwng bura rokno 6-7 bosor o thangwi, tai kaisa uthogwi twlang thangwi, uthogwi twlang thangkha, chini upai bumtai joto elekani. Upai bumtwi wngnai. Himwi manwi bo tongo, himwi maya bo tongo, nogo phaijak phaijak chwng tai kaisa bo dorkar nang tongo, rang rinai bo saichung bai khulok ri maya. Abo khe bo bank mo? Gramni bank. Mane bo jaga, abo jaga. Yes, right. Oh. No, tabuk khe tamoni khana norok bank o, o bank o chwng ta khai, tai lenden riya, uthok twlangnai hin khana o. Hwnkhe chwng tabuk ada lik da tam khainani hin phaimani, abono taisa uthok twlang thangna kho. Hwnkhe ri phaina phaimani tak joma ma riliya gwja. Koyek din narwkha. Hwnkhe ta khe narwkliya kho, tini simi narwkya. Hwnkhe norok bo jaga ma thangnai, oro bank kwrwi kha hwnkhe? Oro bank kwrwi kha chwng Hejamara se. Hejamara ang se kaisa puisa tongo, nwng se kaisa puisa tongo, bwrwi se pura ang bai tamo. Himaya thangmaya kha. Himaya thangmaya hwnkhe bo. Ha? Abo khai upai bumtwi. Abo chwng wng manglak chwng tala ri tonu. Abono. Nini bumung khai? Ani bumung Khumbat Debbarma. Thangmaya kha bundo khe thana no. O yago se gari kwrwi khe chwng phaimaya. Eko tini si dehar kwrwi tongo ani. Nwng khe tam bai phaimani bank o tini? Iko kagoj bujungna hwnwi phaimani. Oh. Hwnkhe o yago se phaimaya hwnkhe chwng bahai Hejamara thangwi rang nai manya hwno. Aboni bagwi nok tabuk o Yasrai no bank nango hai khe? Nango. Borok sochi tei kaisa nango. Tei kaisa nango borok. Oh, oro rinai khe bank ni borok khe koijon tong? Joto kaisa se. Kaisa, kaisa. Nainai kaisa, rinai kaisa. Kwnwi nang tongkha, tabuk kwnwi nang tongo. Tabuk kwnwi nang. Khoroksani bagwi borok rimeng tongo ta rang rok. To oro gramni den bwrwi chik bura oro jotono samung aro Hejamara thangmaya. Aboni bagwi chwng gari bara bo thangthai 200 rok nang thango. Oro sujog subida hinwi chwng oro bank mankha, onek chajakha tabuk. O bank se ayang twlangna hwnkhe chwng tam khainai. Chwng aboni bagwi o bank oro tongthung hwnwi chwng sanlaio. O bank je khaijakma khe bwswk bosor wngkha o jaga o je yasrai wngmani? Oro to 7 bosor choli tongkha o bank. Chwng jonosadharon jotono sujog manma baino sujog subida man tongmani tabuk norna se nai tongo hwnkhe jonosadharon teibo kaham khainani duri thak. Chwng aboni bagwi tabuk dabi khai tongo, jahate oro bank tongnani bagwi. Ang simiya jotono oro sujog naio, twma bura, twma cherai, twma okora, o gramni bank no subidani bagwi chwng hamjagwi choli tongmani ta. Chwng ang khai abono naio. Oh, Hejamara thangna khe norok bwswk gari bara riwi ma thango asa hachalo? 200 hoite 300 bainai, aro cha khoros nango, gari bara nango, thang kaisa se 100 nango, 200 nango, hwnkhe aro cha pati nango. Tabuk khe oro o, mane, o bank ki bon wng thang sinai da hinwi norok khna, bwtwi baba hai? Abo to bon aro sena hinwi khnao chwng. Se twlang sina hinwi. Aboni bagwi chwng iko tabuk obo dorbar ma khaita. Yasrai no tongkhai chao haita. Chao. Nini bumung kisa? Ani khai Biswa Kumar. Para hwnkhe? Sorochandra. Hambai. Mane bank no, Yasrai bank no tala rwna nang norok. Okhai hai se belai no chini media person belai hambai ma rwo. Chwng Yasrai bazar ni wngwi chwng kaisa chwng tini chini Yasrai bank je Hejamara branch ni phaimani chwng abono chwng tini tala rwnani badhota ma wngkha. Tamni hwnkhe tala rwnani nangkha hwnkhe chwng chini oro 2017 o chwng aphuru bank phaina hinwi borokno chwng jaga rwkha. Jaga rwui borokno chwng prai 7 bosor chini oro tonikha. Tonimani yagulo chwng borokno bank rok khoksa puisa rang nahayaui chwng bank no tonikha. Tonimani yagulo hwnkhe tabuk borok tamo khaikha single officer rohorwi chini o Yasrai bazar ni bank no kuno ekta lenden khlai maya khe borok chwngno toni rikha. Hwnkhe aboni bagwi chwng jonogon rok naikha je chini bank hwnkhe chwng kagoj potro joma rwnani bagwi simiya, chwng bank hwnkhe rang ni se chini dorkar. Rang chwng lenden khai maya khe abo bank ya, karon bank hwnkhe rang se. Aboni bagwi chwng naio bank o officer khoroknwi haina wngthun, tai chwngno lenden khlainani bagwi bo oro borok phaiwi manani wngthun. Hwnkhe chwng obono koinai chini officer rokno bo chini chai high authority tongnai rok borok obono khlaithun. Chini bank o khoroknwi officer rwui nangkhe teibo borok chwngo sakhe chwng teibo chwng sohojogita khainai, chini oro jahate borok obo hai rohornani wngthun. Mane agi khe khoroknwi staff tongmani? Agi khoroknwi staff tongmani, tabuk khai khoroksa se staff khai risu. Acha. Khoroksa staff khai riwi bo hwnwi tam khainai je khoroksa staff bo na hoito bo update khainai, na keboni rang cash o tongnai, na bini tam samung khaimanai bo, bini kunu mungsa khlai maya. Aboni bagwi chwng officer no bo chwng o jaga tongnai saichung officer no bo chwng kunu chapnani kok kwrwi. Karon saichung bo tam khai manjanai. Aboni bagwi chwng koyo. Agi khoroknwi staff tongphuru khe boba hai khe rijagwi tong, mane? Khoroknwi staff tongphuru belai kaham tongo, tai kunu problem kwrwi. Chwng lenden bo belai kaham khlai tonglai o jaga, omo hai khe chwng khlailai tongo. Aboni bagwi chwng tabuk khe naima kai khoroknwi staff wngthun, tai chini oro regular tongmani wngthun. Omo hai khe chwng nailaio. Obo khe tabuk khe lenden wngya, mane lenden khaijakya, kagoj simi joma naharo obo hai khe? Tabuk khai sudu KYC, omo hai khe simi se joma nahar tongjago. Oro khe kwbangma bura bwrwi chwng nukha, kwbangma tini him maya rok bo obo hai rok haio. Borok ki tamni bagwi riya wngkhana, obo ki kisa saui de man norok? Obo je tini je chwng saimamani hwnkhe bo staff saichung bo bahai khe lenden no khlai manai. Hwnkhe a bwrwichwk bura bata kwbangma bongni nai naikhe hwnkhe borok tabuk 1000 2000 bata mano. Obo bai borok kaham khe je mansak cholnai tongo. Obono joisono o jagani twlangwi borok branch o Hejamara twlang thangkhe o bwrwichwk bura bata naharnai rok belai kheno kosto o jwngjalo phaisok painai. Hwnkhe nai naimani bwrwichwk bura bata rok borok Hejamara thangwi nahana thangkha hwnkhe bong gari bhara 300 taka baio. 1000 se 300 taka baikhe 700 taka se tongrwgo. Esrai bazaro jodi seno rikha hwnkhe 1000 ni 1000 no tongrwgo bongni. Aboni bagwi chwng naio. Esrai bazar no bank wngthon joto obono nai tongnai rok ba chini je officer samung khai tongnai rok borok obono rwnani wngthon. Norok je tala rimani simi, mane kebo bai officer bai kok salai bo bahai mane feedback phaikha tabuk jora? Chwng tabuk jora chwng tala rimani pore ke kunu officer bai chwng kok ma salaiya kho, borok chwngno tabuk kok sanani jora manya kho, borok chwng naising tongo, borok kok sakha hwnkhe chwng o tala no chwng khuloknai. Jori chwngno senior tabukno officer tei khoroksa tini ni simi ni niyok phai rikha hwnkhe abo bo chwng khulok rwnai. Abo bo chwng salsani bagwi ya, sara din ni bagwi se borok niyok khaina nangnai. Salsani bagwi chwng officer rohorwi chwng tam khainai. Salsa chini samung chana, por din ni bagwi bo chwng samung chana nangnai. Ang obo se naio. Karon khe chini jonogon rok chwng tini oro joto kuthum naijak. Nai nai khe joto bwrwichwk bura phaijak. Yakung khora, yak khora, mokol yasa kana. Chwng joto oro phailaiwi o jaga jahate khe rang manthok tongo hwnwi phailaio. Tini kwbangma borok kosto birman manjak tongkha o jaga. Aboni bagwi chwng koyo, chini o je kokno khwnawi, chini oro khoroknwi officer rwnani thon, tai regular wng tongnani bagwi norok phiya sai tongthon. Nwng khe kono nini sinimung bo bahai o bazar rokni? Ani sinimung wngkha ang o Esrai bazar ni bazar secretary. Hwnkhe ani gana tongo chini bazar ni president. Bo hwnkhe chini takhuk Hiron, ang hwnkhe Sojol Debbarma. Aswkno hambai. Ai, khna de. Madam no onek hambai ma rikha ang. Chini montri Biswaketu Sir Rabindra, borok chini oroni bank no kaham khe oro chalokna khlai ritho, borok bong kok kisa chini onurodh khaio bongno, kisa orono bank sito. O Yasrai no? O Yasrai no wng sito, tai kun jaga edik sidik wngya twi khai. Regular rang tisanai rok bo man sito, bwrwichwk bura rok bo kaham wng bai sito. Bongno ang hambai kisa borok onurodh khlaiwi, oro wngna wng tho. Borok kisa salaiwi tongkha. Tini je oro bank tala rimani khe bo bahai tabuk jora? O bank tala rima hwnkhe tabuk borok borok ri hosena po. Abo regular da ri hono chwng saimaya. Regular chwng sajan bagwi kun nangya. Sajan rok bagwi bank khola sob somoi chwng naio khola. Orono manthogwi tongo. Orono manthok jito chwng manwi tongkhai chini bwrwichwk bura rok bo wngo cherai twma okora twma cherai jotono chwng subida rok wngo kaisa. Hwnkhe chini Biswaketu wngko Sir Biswaketu bai chini Sir Rabindra kisa onurodh khaio bongno borok kisa oro salaiwi bank sito oro naraknang sito. Hambai, hambai.